Salvetiere und schee, dass du widder do sats zu Rise of the Tomb Raider. Ja, endlich mal wieder, dät ich mal sagen. Jetzt mal direkt schauen, was haben wir da jetzt noch nicht geholt? Den Monolithen, weiß ich nicht, ob wir lesen können. Da ist noch irgendein Relikt. Da können wir noch nicht runter, soweit ich das noch weiß. Was sind da überall noch Relikte? Ach, da waren wir auch noch gar nicht, gell? Stimmt. Da jetzt so gern weitergehen, aber ich hätte das auch gern als erstes machen. Gehen wir als erstes da runter. Nehmen wir uns das da. Ich hätte das schon gern ziemlich alles hier haben. Oh, was haben wir da? Fähigkeitspunkte. Schauen wir mal. Was ist das? Das ist Lager. Rüstung, Option, brauch ich nicht. Deren tödliches Giftgas freisetzt, wenn sie untersucht werden. Ja. Großer Schaden verursacht sich natürlich beim Aufprall ausweiten. Das wär vielleicht ganz intelligent. Was haben wir da? Okay. Kopfanzeiger erscheint über dem Kopf eines Feindes, wenn dieser größer wurde. Okay. Treffer laut des Kills oder Tod von oben Kills erfolgreich verketten. Je länger die Ketten, desto höher die Bonusmultiplikatoren. Erhöhen Sie die Menge der natürlichen Herstellungsmittel. Das wär natürlich noch geiler. Ich glaub, das sind die. Das sind, glaub ich, die Schrauben. So, was können wir da noch machen? Pistolen, Munitionsbeutel, ja, mein Gott. Immer das Gleiche da. Schauen wir mal. So, können wir eine Sache wahrscheinlich machen. Ein großes Magazin, poliertes Magazin. Rohrschlagbolzen. Ein leichter Schaden, die störanfällig. Okay. Ja, einen Schalldämpfer haben wir jetzt halt. Das ist schon mal ganz gut. Schnellreise, ja. Ja, ich mag da jetzt nicht extra runterrennen. Ich hab da ein bissel ein Problem damit. So. Hoffentlich lädt das jetzt nicht so lange. Ich find's immer ganz lustig. Man lebt in Bayern und versteht kein Bayerisch. Das ist mal das Schönste überhaupt. Na, halt, das wollt ich nicht. Das war. Ah ja. Hä, willst du mich verarschen? Lass mich nicht mehr los. Ja, jetzt holen wir uns erstmal das. Byzantinische Münzen. Ah ja. Interessant. Ah, so war das. Weiter Karte. Karte, Karte, Karte. Dann dät ich gern da umgehn un schauen, ob mer den vielleicht schon lesen kennen. Ich weiß es grad gar nimmer. Keine Ahnung, wie weit ich da jetzt schon bin. Wo is er denn? Da is er. Okay. Definitiv russisch. Diese Markierungen deuten offenbar auf einen Ort in der Nähe. Aber ich verstehe es nicht genau. Russisch 3. Okay, da kenne mer nochmal hin. Gut. Da kenne mer jetzt, glaub ich, hin. Oder hätt mer wahrscheinlich schon die ganze Zeit hin kenne. Ich hab bloß wieder das net gesehen. Was denn da? Na, eh klar. Was sonst? Okay. Da auf. Mei, das mich. Ich dät gern da aussehen. Danke. Du bist so ein arschiges Spiel. Auf mit dir. Mei, oh. Das is so nervig. Das Nervige is ja net mal das, dass das so is, sondern es nervt einfach, dass einfach irgendwie dringt, du möchtest da hin, weil du sonst net gescheit siehst. Und dann musst einfach. Ein Familienfoto. Russland, späte 1950er Jahre. Vielleicht war einer von ihnen hier gefangen. Hier steht etwas geschrieben. Erinnere dich. Ja, gell. Russisch haben wir jetzt. Oh, so weit hinten haben wir erst bei Russisch. Das is natürlich net so geil. Dann is da. Ja, ich weiß schon, eigentlich müssen wir mal in der Story weitermachen. Aha, was is denn? Was is denn da? Schön, dass du mich da einfach irgendwo hinschickst, wo ich net möcht. Aber is ja klar bei dir, gell? Und vielleicht gehst du mal dann um, wenn ich das möcht und net, wenn du magst. Jetzt sind wir wieder so weit, dass ich falsch gegangen bin. So, auf mit dir. Da müssen wir runter. Hey, wie kann man denn das bitte offen lassen? Hä? Is jetzt wurscht. Ja, jetzt das, was ich eindeutig holen kann. Da is schun widder irgend so e Ding. Oder Sprengladungen. So, jetzt gehn mer mol do hinter, awwer do wore mer noch gar net. What? Han die do Leit? Hast du das gehört? Das sehe ich mir mal an. Verstanden. Wir könnten hier ein Problem haben. Oh, Scheiße! Da ist sie! Feuer frei! Gut. So, den noch. Okay. Do misse mer owwe. Weil mer schun do owwe misse. Okay. So. Bitte, was war dann des? Sowjetsoldaten. Hier ist was Furchtbares passiert. Braucht unbedingt mehr russische Sachen. Do is was schun hie. Schaut widder sehr nach Russisch aus. Noch mehr Propaganda. Arbeite hart gegen Kälte und Hunger. Uh, ich glaab, des werre mer nimmer schaffe, weil mer wahrscheinlich aa drei brauchen. Anweisungen zu etwas Verborgenem. Do schau hie. Was is dann des? Wandgemälde? Hä? Seit wann is dann des do? Des hab ich gar net g'sehn. Hä, do misse mer noch nochschauen. Widder zurückgehen. Ja, super, jetzt kenne mer do net eini. Das bekomme ich noch nicht runter. Was du denkst, awwer so, ja, jetzt hol ich's mer. Was is damit? Ach so. Ja, dann halt net. Jetzt hab ich mer gedacht, jetzt kenne mer do mol schnell was tun. Awwer des Spiel hält uns davon ab. Dass mer vielleicht irgendwann später nochmol herkommen. Okay, dafür gehn mer jetzt do her. Nochmol. Komm, lauf. So viel Zeit han mer net. Yeah. Yeah. Ja. So, nächste Ding. Ach, was do draußen? Echt. Do musst du schun echt genau schauen bei dene Scheißsachen do dazwischen. Alter, ey. Muss mer als erstes do um. Okay. Ja, super. Was soll mer des jetzt bringen, wenn du mich net, Geht doch. Du hast allen voran den Stern des Fortschritts entzündet. Ja. Das rühmt die Kosmonauten. Ach, ich brauch a Messer dafür. Deswegen, ich muss a Messer, muss ich des abschneiden. So. Jetzt aber. So, Handy is jetzt egal. Gehn ma übers Lager uffie, oder? Boah, was dann, wennst obi möchtst, kummst net obi. Und dann, wennst net obi möchtst, fallst sofort hie. Des war wieder so klar. Schauen ma mal. Muss kurz schauen, wo des Lagerfeuer is. Des war, des war, des war. Hallo, hallo, hallo. So. Ich sag, dass ma den Bogen do net zammkriegen. Weil uns do entscheidende Sachen fehlen. Weiß ich schon, wo der Eingang is, aber ich komm do net hin, liebes Spiel. So, uffie. Hopp. Mach ma schnell Schnellreise, weil des is mir jetzt echt zu blöd eigentlich. So, Waffe. Ja. Gut. Ach, so war des. Ah. Wieder eine do. Hä, was könne ma denn jetzt noch in die Waffe, Ding? Oh, doch gar nix mehr. Hä? Es hat kee Upgrades verfügbar, wo ich machen kann. Ich kann's zwar machen, aber ich hab des Zeig net dazu, liebes Spiel. Oder sagst du, es hat keins? Jetzt is mir wurscht. Gehn ma jetzt do uff. Schnellreise, ja. Okay. Einfach zu do, Spiel. Einfach zu do. Ja, ja.